Lemon, it should be a very big lesson to you. You know wetin I talk? Should be a very big lesson to you if you no know. Make una watch this video now. Him talk say, Lemon said that wetin Mary die after na him property. Say make him go. He no wan go. Na that one wey I wan answer now. Say make she go. Say she no wan go. Make una hear am. I'll come back and say something about am. Ever. Now, it's kind of a lesson to me. I won't say I want to rush and, or probably for divorce, I will now rush and get marry another person and do a court marriage. I will never try it. Now I dey talk, you and your family dey drag property with me. Go, you say no. You left before. You say my uncle pursue you. My uncle pursue you. Eh, go now. You don't want to go. You're looking for paperwork that they will sign and what? And you will take property. Come on, for crying out loud. Did you work for me? Now, una don hear am, abi? Him talk say make she go, say she no wan go. Say him talk say na him uncle drag am comot for house. But let us talk about it now. Lemon, no be say him talk say na him uncle. You dey there where your uncle, wey King Figure father, drag am comot for house, throw him things comot for house. Him comot for house. Abi? Him comot. And now you say make she go. Say you no want her again. Say she no wan go again. Say wetin him family dey after na property, or wetin she dey after na property. She didn't work for anything. That's good. Now, let me ask you. Since you know say you still get this thing for your mind, since you know say you never wan forgive am, why you accept am from that time wey he come beg you? You too, you beg am, she accept you back. So now why I talk say you no get forgiving spirit? Lemon, you lack a forgiving spirit, you lack am. You no get am. I no say make you forget am, but for you to dey reflect on that past 24/7, bro, how you go take forget am? How you go take forget am? What do you expect? Okay, you expect say on how you don tell am say make him go, she go go. In fact, no family go even accept say make you just rub their pikin on the mud just like that and let her to go. Eh? No family. No matter as e don be, they caution the pikin. Tell una the way forward. If you no gree, you go come gree for that one wey dem dey talk. Nobody go allow am o. Nobody go allow am. Leave all this online people. Online people dey talk say because say no be them. Because say no be their pikin. If na their pikin, now you go come see another true color of them. E go dey show back to back. Now let me answer you. For her to go and she don't want to go. Like you said, okay, like you guys always say, you picked her from the gutter and you brushed her up, right? Accepted. But for her to leave that house like that, e no go work like that. You dey talk say she want paperwork, make you sign am first. Oga, sign am now. I don first analyze this video. I no wan come analyze am again. You can't tell her to leave her house or that house. Yes, na still her house. You can't tell her to leave her house like that. Lemon, for you to say that all she want na paperwork, make you sign am, that is the right thing. Sign am make she comot. You know the best thing to do, because if you tell her, if she comot for that house now, make I tell you, if she comot for that house now, you never divorce her, that lady still dey married to you. If Mary now should say, I want to leave this house today, I no wan dey again, and you guys didn't divorce, and you guys didn't divorce, bro, sis, they are still married. They are still married in court. Whether they married for life or they no dey married for life. Once they never divorce for that court, they are still married. Even if Mary now wan marry tomorrow again, and the guy wan carry am go for that same court go to marry, they will check her, they will check everything about her. Come see say she dey married, they no go accept am. They no go accept am. E go be problem. So you saying that she should go, she should go. Okay, if you want her to go, do the right thing. Stop talking like person who never even know how to read ABC. You know the procedures already. That same love wey still carry you go to court. That same hatred may still carry you go comot am. You talk say na love carry you go court, go do court wedding. Now there's no more love, abi? Now the love is not there any longer. Let me tell you what to do. Still carry the hatred now. Use that verse now. Carry her go that court. Talk say you no wan do again. That is opposite now. Love and hatred. No be am, na him now. So go back there. Tell am say you no wan do again. Because of property. If no be property, for don do am. Abi still love am? Abi want to dey cash out dey go? Wetin be your own problem? Every day you go dey repeat the same sentence. You go talk say na bloggers dey drag you. Na you dey drag yourself because you don't want privacy for your life. Na so you don do, you don do too much, insult people finish. Alex, your brother now don dey, e don dey far from you. Alex no even show for your birthday. Alex, your senior bro, e no show for your birthday because e no want your insult. Your insult don too much. E don too much because you know say you no dey hear word. You no dey listen to anybody. You no dey listen to advice. Na that one wey dey for your mind na you wan do. And if you don do am like this, once say e don backfire, na that time you come dey regret. Once say e don backfire, that time now you come dey give listening ears, come dey regret. If no be say you see wise one, you see wise one, hold am tight. Wise one na friend wey pass brother. If you no gree, no gree. If you gree, you gree with me. Imagine after the insult wey you give wise one online, e still come back, e still dey you, e still get your back 24/7. Omo, upon the insult wey you give am, na the same insult wey you still give Alex, your brother. I'm not comparing two of them. I'm not comparing two of them in any way. But you see wise one, hold am tight. Na friend brother, na wetin im be. Friend turn to brother if you no know. Share this video, make lemon know say Oha say go court, go marry Mary. He go still go back to that court, go dissolve the marriage. Na there wey dem start, na still there wey dem go end. I love you all. One love.